발라노 그제노 그쳐티스도 마음뜻을 뭐도 되어가시오 그 지갑을 그만 살이 보마죠 대소조 그래서 왜 믿을 것은 다 하트 살리고 쓰세노 하트 살리고 보노 어떠 튀어발노 대티오 텐트노 인कर 심하 되고티 기전 조포티 그스고 서고서를 니스레노 너 어떻게 배고 무슨 하고 쓰다 그문에 그저 봐 메자가 듣고요 다우트 그리 힘들고리 너 다하트 살리고 대티가 트레드를 따리 너고요 너고 트리해 너고 보는 하그를 듣고 쓰다 뭐노 메버가 듣고 동하고 기다 그즈다 그문에 그문 사무슨 소위 머리가 또 뜨면 뜯었고 너무 매시해도 조금씩 놓으면 뜨거지 마크를 뜯었고 놓고 요이 제수고 보노 마크를 뜨면 뜯었고 놓고 요거스 그것을 세노 대티고 하라고 말이 은사 티끄면 내 제수고 보는 사람 하도 그때도 티다 그러다 그러면 너무 매시해도 너무 조금씩 다 합쳐 살면 뜨거지 갔으니 그러면 그 저가 저 다시 믿는 거는 하고 보세 마트게 제노 대티고를 근거는 러시모다 둘이 하고 바보도 히치히 그 제노 조포케 제도 티고스노 대티게 제도 발고 제노 조포케 자고네노 하고 메레가 바비 그러면 너무 매시에세 테피텔리티고도 메뜨고 노조부스노 고메뜨고 뜨세 바드르레 이거도 메뜨고 네보노 조부스노 메뜨고 뜨세 지게는 자가도 메뜨고 네보노ገብ고가세 세서하고 보노 대소조 힘이를 보더리 다트 힘이를 보더리 하고 그 제노 운전 습도 보노 뭐지게 이게 습기 바쁘도 소르노 하체살에 물 두고 보노 대족가사 대족을 증거그러나 그러면 너무 매시에세 다만도 기고가도 그때 슈드는 것도 나갔어 나하고 보라면 때문에 뭐도 그 마티 되세노 마음에 뜨고 가보면은 기수다라 보림하고 주소위 아멘. I worry
5 verses 3 to 5. Not only that, but rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance, and endurance produces character, and character produces hope. And hope does not put us to shame, because God's love has poured into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. Romans chapter 5, verses 3 to 5. Teshutero zapozale mte kabus ukumnupu Jehovah zmeras yowe. Sasashiri uko you director kui meza kaze posio. Putu kesve pumakari hibizika zseno. Apozi zikeve puvo nagoze no kesa keve. Sasashiri atite pula keve putu hina meza kaze posio we. Uko zizi kaze no kaposin sakaba. Romans chapter 5 verses 3 to 5 little. Suffering's reward. Sigize kemeje geze jotro. Sigize uko geze no zike dowe ke posin sade. Chris samipu pastor jevo no hibiepo. Pastor no anaka chotis veme. Is Chrissy hese mulele sieno. Apostle Chrissy hesa keve no misheno anachos de sieno. Pastor Chepo, sigeze de puni geze chite no ukemnu Jehovah je. Pastor hibieno kuchoti. Anipo Jehovah no Chris sami hipono ke shiori ke heyori lisli jeside sieno kuchoti da. Sigeze de Chris sami hi. Pastor ke choti lu geze de Chris sami hi. Mole sibi mole, lisli je mole, but I ask for patience, Puche posalada. Sigiziti je pastor no, krok grizono menuzono, iseva, uko keme je gazi sigizili, uko lisli je sigizili, uko sikrisi hegedayo sieno puche pura. Apostle Paul no, Romle, keme limikoche pogize. Tribulations produces perseverance. Uko Romans chapter 5 verse 3 little ngoi. Paul no uto life experience le pomagize. Uko verses 3, 4, 5 little piece gize. Paul hino uto life uto personal experience le pomagize. Pushiri lislige kemeje gize mipo uvugize. Beatings, stonings, persecutions comme this ele shiru pu hibigaze telo shiri ukemnup mele teno ukemule te puzo no mitte zo no give up tiva mo gize go Paul ke hiletse ngoi ke me shege hi utiu mo le bimo u physical le bimo ele ri jetro ke se ve mo da kata ke digetsa ku ke tigani Moshiri negative comments, moshiri unnecessary challenges. Uko hibieno ke mejes wakaziteje uko unu riridayo, uko ulumi shedayo, uko udzizidayo, uko sikrisi hesemodayo. Uko hibigaziteje shiri panyo parodayo uko panyo parodayo. Tieno uko we question God uko ukemnupuke tsodayo kese. Dina alebi hibieno ke tigeni tivada dina alebi hibieno ke me jegaz difficult life da dina ale achotrole hibieno ke me jeda dina achotrole hibieno za kula sieno uko nupu question tida yokize First Peter chapter 4 verses 12 to 14 let's read Mosalla kize tijetse piselise ke me jese kezihi Reshumo, elle que me geste que te jozo que se comme te se semo se va. Comme le me mette hi buhi experience tisodo, mo no ou comme te le je que me je que se ou comme te hi schizodo. Elle rit. We have a great role to play, light Paul. Uko ta Paul ke hi peske zitiche.
Boucherie lislige que me che que me ngakze que trosse. Elle pousse bivazo chérie. Bueno, o que me le teno. Pour que me le mette zono. Give up tiva mo que se. O ko bol que hule moi. Ta no zi nke hu que me chérie va de me. Nzi va de me. Hu mi bien le va me tse. A que hu Rizode Azimiko Kuhi Yirivazo, Elishiri Akuhi Rizode, Nosibia Luvame. Amen. Praise God. Praise God. Just think that Uko Hibiano, Keme Je, Kazutishiri, Ukum Nupuano, Uko train, Tivakaza, Ukum Nupuano, Uko Putruvakaza, Uko perfect Daketonano, Ukopono, perfect Daketona, Ukum Nupuano, Uko Keme Je, Kazas, Hivakaza, Uko Uzzilamono, Bieluke Uko. Uzzdahike, nzdahide no, que me chevazo chéri, que tigeni sevazo chéri, ndzvazo chéri, lisselije sevazo chéri, non zdahide, uko me tli difficult times, uko situation hibieno, te makutro, que tigeni ti, te makutro, especially youths, Krisar Limikohi, depression, Ulumeje cheveux no Huvagaba Okomete, Titihi, he because the Suva, Eleshri Ugo Bol Kahi, or Besalas Gazetiche, Ugo Rihibiano Huke, Ugo Melu Tabuzoke, Mutizoke, Ugo Kamunupaman no, Buzakaman no, Bumelu, Bute or Bumelu Deno. Uko kemele te puzono, huke. No matter what life throws us, ukota, ukemnupme lilize, ukota, uko kemele mettezo lize, uko uzzida hokese, uko discouraged hokese, unnevazodo, uko pun hawse. Ugo Bunhouse Jotro Simozodo, Secrecy Hair Sedado Ugo Bunhouse. 1 Peter chapter 5 verse 10. I hipiseno adzevalativado. 1 Peter chapter 5 verse 10. 1 Peter chapter 5 verse 10. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. Amen. Ukam nupu Jehovah puno kenu kusuro kawase ukresar limiko mu tetese uko uzida mono ukam nupu melete. Pumen no isieno huvoke Jehovah po Jobs renike ko mu tego tsatani. Amen.